es eso? Estoy oyendo cosas. Huele ese fresco mar de la mañana. Oigo cosas. Otra vez. ¿Qué es ese ruido? Debí adivinarlo. Es demasiado temprano para esto. Bien, ustedes dos. ¿Qué significa esto? ¿Qué significa esto? Estamos deslizando la flauta de émbolo. ¿No será tocando la flauta de émbolo? Calamardo, la flauta de émbolo es más que simplemente tocar un instrumento. Es una forma de vida. Mostrémosle, Patricio. ¡Vamos! ¡Oigan! ¡Fuera de aquí! ¡Par de tontos! ¡Salgan ahora! ¿Ves, Calamardo? La flauta de émbolo puede añadir un poco de sabor a la actividad de la vida diaria. No necesito sabor. Necesito que ustedes salgan de mi lámpara. ¡Fuera de ahí! ¡Salgan de ahí! Está bien, es suficiente. Ya se divirtieron. Cierto, Calamardo, cierto. Ya nos divertimos, pero ¿sabes qué es 2 veces más divertido? ¡El doble de flauta de émbolo! Después de usted, mi buen hombre. Gracias, amigo. ¡Las ventanas otra vez! ¡No! Se fueron. Ahora, si se mantienen fuera de mi casa, podré disfrutar de un pequeñísimo descanso. ¡Tengo que salir de aquí! Mira, Patricio, Calamardo por fin quiere jugar. ¡Váyanse! ¿Acaso no saben captar una indirecta? Creo que los perdí.